Ҫӗнӗ ҫулччен пӗр уйӑх ытларах юлчӗ, кашниех ӑна кӗтсе илме хатӗрленет. Хӗл Мучин вара пуринчен те нумайрах тӑрӑшма тивет. Унӑн пӗтӗм ҫӗршыв халӑхне саламласа ӗлкӗрмелле-ҫке. Канмалли кунсенче вӑл Аслӑ Устюгран Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Хӗл Мучи хӗлле ҫеҫ ӗҫлӗ тетӗр-и? Ҫук, ача-пӑчапа ҫулла та уявсем ирттерет вӑл иккен, пулӑ тытма ҫӳрет. Кун пирки Хӗл Мучи Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ача-пӑча кӑларӑмӗсене хатӗрлекен ҫамрӑк журналистсене каласа пачӗ. Мучи кайӑк-кӗшӗк, чӗрчун чӗлхисемпе калаҫма пӗлетӗп терӗ. Валера Титарчук вара ӑна чӗрчун ячӗсене чӑвашла калама вӗрентрӗ. Кашкӑр, например, это волк. Так. Ну, волк-то нам ни к чему на Новый год-то. Да. Череп – это ежик. Ага. Череп – это ежик? Да. Ага. А мулдач – это у нас заяц. Так. А Михайло Потапыч, как сказать? Упа. Хӗл Мучи чӑваш халӑхӗпе тӗл пулма васкарӗ. Аслисем те, ачисем те ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Сӑвӑ вулама вӗреннӗ, ҫыру ҫырса хатӗрленӗ. Пӗри унран пукане кӗтет, тепри экзамен ӑнӑҫлӑ хӳтӗлеме ӗмӗтленет, виҫҫӗмӗшӗ телей тупас килет тет. Ватти те, вӗтти те хаваспах карталанса ташларӗ. Хӗл Мучи пурне те ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗ, ҫирӗп сывлӑх, савӑк кӑмӑл сунчӗ, пур ӗмӗт те пурнӑҫланасса шантарчӗ. Халӗ вӑл ытти тӑрӑха, ӑна ӗненекен халӑха савӑнтарма тухса кайрӗ. Пур ҫӗрте те хӗл ларнине тӗрӗслеме ӗлкӗрмелле унӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Галина Титарчук, Игорь Зверев.